أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Хьалеме бусулба вежарий, хьалеме бусулба йижарий, вайн тӀекхочуш болчу хӀокху безачу сийлахь мархий беттах цхьа кӀезиг хьахор ду вай, иншааллаху таӀала. ХӀокху мархий беттан дукха хир долчу беркаташха, АллахӀ Дала дийнахь а, буса а вайна хӀокху безачу мархий баттахь тӀебогӀуш болчу хӀокху батта чохь АллахӀ Дала вайна луш долчу беркаташха вайна хаьа, цу ниӀматаш вайна довза мел девзий, цуьнца вай пайда алсам а эца, ирс а эца цунах. Хьалхарниг, оцу Рамадан бетта, хӀокху мархий бетта дозаллех, дикачу хӀуманех уггар хьалхарниг хӀун ду? أن الله تبارك وتعالى أنزل فيه القرآن الكريم. Уггаре хаза, уггаре деза хӀун ду вайна оцу мархий батта чохь? Цуьнан тоьлла хиларх, оцу мархий бетта тоьлла хиларх долчу доккхачу беркатах хӀун ду? Оцу батта чохь АллахӀ Дала Шен сийлахь лераме Къуръан доссийна. قال تعالى, сийлахь лекха хир волчу АллахӀ Дала Шен Къуръан чохь ма аьлла: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Иштта и мархий бутт бу иза, аьлла АллахӀ Дала, أنزل فيه القرآن, шен чохь Къуръан доссийна болу. АллахӀ Дала Къуръан оцу мархий батта чохь доссийна ду. وهو دستور هذه الأمة. ХӀокху умматана, хӀокху бусулба умматан адамийн Ӏедал, адамийн закон ду иза. АллахӀ Дала доссийна долуш долу Къуръан. И Къуръан АллахӀ Дала доссийна кху мархий батта чохь. Уггаре цуьнан чӀогӀа хир долуш долу куьцашха, хаза хир долуш долу цуьнан къастамах, мийзаршха ду и Къуръан оцу мархий батта чохь доьссина хилар. Иштта хир долуш долу бусулбачу нахана нийсонан тептар, нийсонан жайна ду-кх и Къуръан, шеца Ӏамал вай ян езаш, нийсонан некъ бу-кх и шена чохь, оцу Къуръан чохь Дала ваӀда еш, Дала кхерам луш, Шен муьтӀахь хиллачун ялсаманица кхаъ боккхуш, Шена муьтӀахь ца хиллачун жоьжахатица Ӏазап лур долуш. Иштта хир долуш долу оцу Къуръан батта чохь. Оцу Къуръан бутт олу оцу мархий баттах, хӀунда аьлча цу чохь и Къуръан доссийна долу дела, цу батта чохь. Оцу сийлахь беза хир болчу мархий батта тоьлла хир долчух хӀун ду аьлча, шолгӀа дерг: تفتح فيه أبواب الجنة. Ялсаманин неӀарш кху батта чохь хьайоьллу АллахӀ Дала. وتغلق أبواب النار. Жоьжахатин неӀарш Дала дӀачӀогӀа. СубхьаналлахӀ, ма боккха хаза кхаъ бу бусулбачу нахана. Ялсаманин неӀарш хьайоьллу Дала оцу батта чохь. Кхин а хазайо и ялсаманиш Дала оцу батта чохь. Иштта АллахӀ Дала жоьжахатин неӀарш тӀе а къовлу, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу, цунах Ӏеса нах баккхий а бер болуш. Цу дийнахь АллахӀ Дала мархий беттан дийнахь дуьйна и мархий бутт чекхбаллалц, АллахӀ Дала шайтӀанаш, жинаш Ӏеса хилалаш, уьш дӀадоьхку Дала цу дийнахь. Иштта сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дукха болчу хьадисехь, Бухари чохь деана ду хӀара, ма-аллара: إذا دخل رمضان, мархий бутт чубоьлчахь, فتحت أبواب السماء, стигалан неӀарш Дала хьайоьллу, وغلقت أبواب جهنم, жоьжахатин неӀарш Дала дӀакъовлу цу батта чохь. وسلسلت الشياطين, шайтӀанаш Дала дӀадоьхку. Иштта хӀокху мархий беттан диканех хӀун ду, цуьнан беркатех хӀун ду? تضاعف فيه الحسنات. Дала дика хӀуманаш оцу батта чохь совдоху. Садоху Дала цу ден чохь дика хӀуманаш адамийн. Хьалеме бусулба ваша, хьалеме бусулба йиша, хьо гӀофал ма хила, ахь тасий ма дита, айхьа кӀезиг деш долу хӀума муьлххачу дийнахь а, амма къаьсттина мархий батта чохь тесна ма дита ахь. АллахӀ Дала сийдолчу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дийцина хьадисашкахь дуккха ма ду, новкъахь Ӏуьллуш болу тӀулг хьаэцна новкъара дӀабаьккхина, Цхьана бусулба стагана новкъа йира кхо-кхо аьлла, и тӀулг дӀабаьккхина, и ният даг чохь долуш, и дӀабаьккхина волу стаг ялсамане вахана бохуш хилчахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа кӀеззиг долу дуьнен чохь ша йоккхучу хан чохь АллахӀна Ӏеса хилар бен хӀума дина а доцуш, Дела цхьаъ варна тӀехь мера и делахь, Далла Ӏеса хуьлуш йолчу цхьана зудчо даиманна а шен дегӀ духкуш, шен дегӀ мехах дохка а духкуш, Дала хьарам бина болу зина лелош йолуш йолу зуда, ша еллийла хьалха гӀу чу а йоьссина, мачи чохь хьа а эцна, жӀаьлин хи малийна. Оцу жӀаьлин хи малийна аьлла, оцу айкханах къинхетам бина йолу зуда а Дала ялсамане яхийтина аьлла хьадис вайна хилчахь. И кӀезиг долуш долу хӀума хьуна гергахь и кӀезиг далахь, АллахӀна гергахь дукха ду иза. Оцу мархий бетта къаьсттина дика долчу, хаза долчу беркаташ хӀун ду оцу мархий бетта чохь? Дуккхаза ахь еш йолу Ӏамал, хьуна кхечу хан чохь ахь дича и Ӏамал хьуна хир болуш болу мел, 10-зза, 70-зза, 100-зза, 700 кхин сов шена луучул Дала сов йоккхуш ю. Оцу чохь йина йолуш йолу Ӏамал дуккхаза 10-зза сов йоккхуш ю Дала. СубхьаналлахӀ, ма хаза ду и тӀаккха. Хьуна новкъахь уьллуш йолу хӀума ахь дӀаяьккхичи, цхьана бусулбачу нахана новкъа йира ю аьлла. Я бусулбачу нахана цхьа хало хир ю аьлла долуш долу хӀума ахь царах дӀаайбича, кхин дикачу белхах ахь дакъа лаьцчи, АллахӀ Дала цу чохь Ӏамалш кхин а алсам йохуш йолу бетта, хӀокху сийлахьчу бетта берката. Иштта оцу мархий бетта даккхий долчу, хаза хир долчу гӀиллакхашха, оцу мархий бетта уггаре хаза долу мизатах къаьстина хиларх, оцу мархий бетта даккхийчу беркате хӀун ду вайна аьлчи, أن من فطر فيه صائما فله مثل أجر الصائم من غير أن ينقص من أجر الصائم شيئا. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна бохуш долу хьадисехь, оцу бетта чохь ахь марха долчу стаге марха дастийча, ахь цхьа хурма елчи, ахь я хи делчи, ахь я шури къурд байчи, ахь я хин къурд байчи, ахь тенца марха достуш йолу хӀуманца иза стаге марха дастийчи, я цунна юург елла, хьайн вузо аьтто балахь цхьа стаг, ши стаг, оцу стаге, масала, хьайн тароне хьаьжжина ахь марха дастийтинехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху? من فطر صائما, марха долчуьнга оцу мархий баттахь марха дастийчи, فله مثل أجره, оцу марха кхаьбначун йолччул мел бу хьуна, сарралц хьагвелла, мацвелла, АллахӀ дуьхьа бохуш, меца Ӏаш хьаглуш, шен шахӀватах вукхе, доьзалх кхидолчух, шен дуьненан самукъа долуш долчу хӀуманах вукхе Дела шен дуьхьа. И ният долуш марха кхаьбна волу стаг, цунна марха кхаьбча мел ял ю АллахӀна гергахь. Ахь кхаьбна долу марха ду хьуна, ахь марха дастийча оцу стаге, кхин цхьа марха ахь кхаьбча, оцу стага кхаьбна долу марха санна, АллахӀ Дала ял ло хьуна, цуьнан хӀуманах эшош хӀума доцуш. Яъни, цуьнан мархана тӀера луш яц хьуна, цо яа хьан рицкъанах йиънера аьлла. Иза цо кхобуш долу марханах, и санна долуш долу марха санна, мел АллахӀ Дала луш хилар. Иза а ду хӀокху мархий бетта уггар хаза долчу беркаташ. Кхин хӀун ду пхиъолгӀаниг кху мархий бетта беркаташха? ХӀокху мархий бетта чохь Лайлатул-Къадр бохуш йолу буьйса Дала яийтар ду-кх иза. И ю-кх иза, التي هي خير من 1000 شهر. 1000 батталла а оцу мархий бетта чохь шена чохь Лайлатул-Къадр йолуш йолчу батталла а кхидолчу беттанаш 1000 баттал еза йолуш йолу буьйса ю иза йохуш йолу Лайлатул-Къадр буьйса. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллий дера: فيه ليلة خير من 1000 شهر. Оцу мархий бетта чохь 1000 баттал гӀоле йолуш Дала йоуьйтуш цхьа буьйса ю-кх аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. من حرم خيرها فقد حرم. Оцу буьйсан беркатах ша вихкина хилларг вихкина хили-кх иза. Яъни оцу буьйсан беркатах ша ца кхиънарг эшнаш ву-кх и боху маьӀна ду цуьнан. Яъни цуьнан мел ца хили цуьнан эцна. Оццул йоккха хир болуш болу мел баккха шен аьтто болушшехь, мархий бетта чохь и Лайлатул-Къадр лар йина и буьйса муьлхха маьркӀажан тӀера Ӏуьйра ламаз молла кхайкхалц леха буьйса ю и Лайлатул-Къадр. И буьйса оцу вай кхобуш долчу марханаш юкъахь муьлхха елахь цхьа буьйса ю, тӀаьхьарлера 10 буьйсан чохь лахара чӀогӀа ду цуьнан. Ахь хӀора буьйсанна таравихьаш деш, оцу хӀора буьйсанна ахь Ӏибадат деш, Къуръан доьшуш, кхин еш йолу Ӏамалца оцу буьйсанах хьо кхиа а кхиъна, цу буьйсанна чохь ахь доӀа дахь, хьанна хаьа АллахӀ Дала, цкъа хьуна ца хевшина, ца моьттучу кепара дуьненахь, эхартахь хьан аьтто бийр бу. Ахь лохий и буьйса, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, хьо кхиархьама айхьа лоьхуш, хьанал долуш, айхьа лоьхуш долчу хӀуманна хьо тӀекхиархьама, ахь и буьйса лехчахь, цу чохь хьуна доӀа дичахь, кхин йолу беттанашкахь ахь 1000 баттахь дехча, хьуна жоп лур долуш долу хӀума эцу буьйсанна дехча, цхьана буьйсанна лур ма ду хьуна Дала. Оццул еза хир йолу, 1000 баттал шена чохь еза йолуш, 1000 баттахь Ӏибадат дича санна, оцу буьйсанахь Ӏибадат дича, я ма сагӀина хӀума елча, я дика дош аьлча, я цхьана адамна дика болх ахь бичи, бусулба стагана АллахӀ Дела лууш. ЦӀена АллахӀ лууш, цуьнца кхин накъост веш воцуш Дела лууш, оцу АллахӀана ахь Ӏамал цу буьйсанна йичи, 1000 баттахь ахь йича санна са йолуш хилча, цу буьйсанна ахь дина долу доӀа 1000 баттахь хьо Деле доьхуш Ӏийча санна Дала жоп луш хилча. Субхьана! СубхьаналлахӀ, хьалийна бусулба нах! Оццул хаза хир йолуш йолу, оццул чӀогӀа хир долуш долу беркат ду-кх вайн оцу батта чохь. Иштта оцу мархийн бетти къаьстина хиларх кхин хӀун ду? كثرة نزول الملائكة, маликаш дукха дуьсу оцу батта чохь лаьтта. Оцу мархийн батта чохь стигланаш кхолайо лаьтта дуьсу маликаш. АллахӀ Дала Къуръан чу аьллий де: «تنزل الملائكة والروح فيها». Маликаш дуьсу, Жабраил малик дуьсу цу чохь. Жабраил малик маликаш тӀаьхьа а хӀиттадой оцу мархийн батта чохь дуккха а лаьтта тӀе дуьсу. СубхьаналлахӀ! Иза а ду-кх оцу мархийн бетта тоьлла долчу хазачу беркаташха. Иштта оцу мархийн бетта тоьлла долчу беркаташха ду: أكلة السحور التي هي ميزة صيامنا من صيام الأمم السابقة. Хьалха вайл хьалха дӀадахана долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и валла цул хьалха дӀа мел бахана болуш болу пайхамараш, Адаман тӀера вай Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, тӀе кхаччалц дӀа мел бахана болу пайхамарша, церан умматашкахь ма хилла марханаш кхобуш. Церан умматашкахь марханаш кхобуш хилла, амма оцу мел долу вайл хьалха дӀадахана долу умматашха къастош дерг вай хӀун ду? Ӏуьйкъина гӀоьттина хӀума кхабар ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь хир долчу хьадисехь ала аьлла иза: «تسحروا فإن في السحور بركة». Ӏуьйкъина гӀовттий, марха лаца шайна хӀума кхалла, «فإن في السحور», оцу Ӏуьйкъина гӀовттарехь, «بركة», беркат ду. Беркат бохург ду хаьий шуна, лераме бусулба нах? Хьо Ӏуьйкъина гӀаьттича хьуна цуьнгахь беркат ду бохург, хила мега и цамгарш хьуна дарба, хила мега иза хьуна Дала доӀина жоп лур долуш оцу гергахь ахь доӀа дича. Беркат бохург адамах кхуьуш долу хӀума ду иза, цунна дезаш, адамо лоьхуш, цунна массо а агӀо, цхьа а вон доцуш, массо а агӀо диканаш цо гӀо беш долу хӀума беркат ду иза. И беркат, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ма боху, ша бакъдерг дуьйцуш волу: Ӏуьйкъина гӀовтта, Ӏуьйкъе е аша, цуьнгахь шуна беркат ду шуна. Иштта къаьсттина оцу мархийн бетта къаьсттина хиларх кхин хӀун ду, хьай лераме нах, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, хӀун ду аьлча, «وقعت فيه غزوة بدر الكبرى». Сийлахь Бадрул гӀазот оцу батта чохь доьжна хилла-кх. И гӀазот ду, и шена чохь бусулбачу нехан каппаршка, могӀаршка АллахӀ Далла гергара маликаш лаьтта тӀе а дуьсуш, бусулбачу нахаца дӀа а хӀуьттуш, маликаш тӀом бина. Доккха хир долу гӀазот ду иза, АллахӀ Дала бусулбачу нахана доккха хир болу толам белла. Иштта оцу мархийн бетта къаьсттина хиларш хӀун ду кхин? «كان فيه فتح مكة». Макка яккхар оцу батта чохь хилла ду, мархийн батта чохь яккхийтина. АллахӀ Дала сийлахь хир йолу Макка, АллахӀ Дала яккхийтина сий долчу Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мархийн батта чохь. И Макка яьккхичахьана дуьйна дуьнен тӀехь дин дӀахӀоттош, дин даржош, хӀетахь дуьйна уггар дукха бусулбачу нехан толамаш мархийн батта чохь хилла. АллахӀ Дала кхойна боху, мархийн батта чохь толамаш лойла бусулбачу нахана шен дин хӀокху лаьтта тӀехь дӀахӀотто. АллахӀ Дала бух боккхийла массо а тӀагӀий, хӀора тӀех мел ваьлла волуш волу кху динан боьха саг Дала кху мархийн батта чохь вожавойла. Иштта хӀокху мархийн бетта къаьсттина хиларш хӀун ду, оцу мархийн батта чохь дина долуш долу Ӏумрат. Хьаьжа дан, жима хьаьжа олу вай цунах, Ӏумрат яхар. И Ӏумрат дар оцу мархийн батта чохь стенга тера ду, сий долу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдина Бухари, Муслим чохь: «عمرة في رمضان تعدل حجة معي». Шеца хьаьж динчуьнга тера ву. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа узба хьаьж дина дац, хьаьжжатул вадаӀ олу вай цунах. И хьаьжжатул вадаӀехь шеца хилча санна деза ду-кх мархийн батта чохь Ӏумрат деш хьаьжцӀа вахар. Ӏумрат деш Макка вахар мархийн батта чохь сий долу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша юкъахь волуш бусулбачу наха дина долу хьаьж санна дӀанислур ду аьлла хилча. СубхьаналлахӀ, оцу мархийн бетта дозаллах юха а цуьнан беркаташ ду иза. Иштта оцу мархийн бетта даккхийчу беркатах кхин хӀун ду? «أنه سبب من أسباب تكفير الذنوب والخطايا». Адамийн къинош, гӀалаташна Дала гечдеш хилар бахьана ду иза. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллий дери: «الصلوات الخمس». Пхи ламаз, цхьана ламазера вукху ламаза тӀе кхаччалц къинош, кегий къинош дӀаойбуш ду, «والجمعة إلى الجمعة», рузбан де, важа рузбан де тӀекхаччалц ахь рузба дича, тахана ахь рузба дича, важа рузбан тӀекхаччалца, хьалха дӀадахана долу рузбанний, хӀокху шина рузбан юкъахь ахь дина долу къинош Дала гечдеш ду. Иштта, ورمضان إلى رمضان, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мархий бутт, важа мархий бутт тӀекхаччалц, оцу шинна юкъахь дина къинош мархий бутт чуболарца, Дала хьан къинош гечдеш. Даккхийчу къиношна, кегийчу къиношна АллахӀ Дала гечдеш хенаш ю уьш. Иза, хьайн лераме бусулба нах, тӀекхаьчна-кх вайна и хан, мархий бутт. ТӀекхаьчна-кх вайна дӀабахана мархий баттаний, хӀокху мархий баттаний юкъахь ма дукха гӀалаташ диллина, ма дукха къинош диллина вайгара, хьайн лераме бусулба нах. Иза хӀокху мархий баттаний АллахӀ Дала вай Шега дехкича, Шега дирзича, вай марха кхаьбча, оцу шина мархий батта юкъахь мел долу къинош дӀадохуш хилча, вайна хӀун ду, хьайн лераме бусулба нах, кху мархий баттана кечам ца бан, кху мархий баттана тӀе ца дерза, кху чохь вай Ӏибадат тӀаккха ца дан. Иштта беза хир болу мархий бутт бу хӀара. ХӀокху мархий батта къаьсттина хиларш кхин хӀун ду? Салату таравихь олу вай, терахь ламазаш дар. Цу чохь вай бусулба нах вовшахкхеташ, бусулбачу наха Ӏибадат дар садаккхар а. Иштта хӀокху мархий батта чохь АллахӀ Дала дуккха а, дуккха а вайна делла дуккха а беркаташ ду, царах юха а ду оцу мархий бетта беркаташ. Оцу мархий батта чохь бусулба нах хиллачул чӀогӀа шов тӀех комаьрша а хуьлу, хӀора мархий батта чохь гучу долу адамаша дегнаш кӀаддеш, бусулбачу нехан дегнаш тӀехьоьхуш болу дела и мархий бутт, оцу мархий батта чохь комаьрша долу адам. Сийдолу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къоьллах а ца кхоьруш деллина тӀехь харжеш а хилла иза, оццул комаьрша а хилла и дуьнен тӀехь, ша санна комаьрша стаг хир воцуш, оццул комаьрша хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах лаьцна бакъдолуш Ибну Ӏаббас, Дела реза хила, цо дийцина Элчан куьцаш дуьйцучу хенахь: «كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس», нахана юккъахь уггаре комаьрша стаг Мухьаммад вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وكان أجود ما يكون في رمضان». Амма мархий баттахь къаьсттина чӀогӀа комаьрша вара иза. Иза мархий батта чохь адамийн дегнаш кӀадло, цу чохь вовше хьовсар, вовше терго яр, тидам бар, мархий батта чохь шашах ца хьалхӀуттий бусулбачу наха вовше комаьрша хуьлуш бутт бу иза. Иза а ду оцу мархий бетта къаьсттина хиларшха, цуьнан беркаташха. Иштта оцу мархий бетта къаьсттина хилар хӀун ду? И хилар ду-кх ша, «أنه ركن من أركان الإسلام», хӀокху бусулба дин богӀамашха цхьа богӀам, тӀетевжина гӀортол. ХӀокху бусулба дин гӀортол ю и Рамадан бутт. Дела цхьаъ вар шахӀадат, мархий бутт, ламаз дар, хьаж дар, закат далар. Пхеа богӀам тӀехь лаьтташ ду хӀара ислам дин. Царах ахь цхьаъ эшийчахь, хьан ислам кхочуш ца хуьлуш. Царах цхьаъ ахь дӀадаьккхичахь, масала, мархий бутт тӀебеана, и кхаба могушалла ю хьан, Дала хьуна елла, и мархий бутт тӀе а кхаьчна, дӀаболабелла, и марханаш кхобуш вац хьо, цхьа бехказло йоцуш, я новкъахь вац хьо, я цомгуш вац хьо. Могуш ву хьо, хьайна тӀех мархий бутт тӀебоьжна ву, кхобуш вац и стаг. Иза цо шен ислам динах болуш йолу цхьа гӀортол дӀаяьккхина. Иза цхьа гӀортол дӀаяьккхича, ерриг гӀортол дӀайолу цунах. Ислам бохуш долу хӀума гӀелло цунах. Бусулба динал гӀелдо цо шен цхьа ког малбарца. ХӀокху бусулба дина, хӀокху Рамадан бетта къаьсттина хилла долу беркаташ хӀун ду? Рамадан бутт хилар ду-кх ислам рукнанашха цхьа рукн. Иштта хӀокху мархий бетта уггар хаза долчух, хаза долчу беркатах хӀун ду? Дала диканаш дерриге хӀокху мархий батта чохь, кху мархий бетта беркатан вайна ло дер ду. Дийнахь бусулба Дала къинхетам тӀебиссош, АллахӀ Дала сийлахь хир болу боуьйтуш, беза хир болу бутт бу хӀара, хьайн лераме бусулба нах, шена чохь Къуръан доссийна, Дала шена чохь ялсаманин неӀарш хьайиллина, жоьжахатин неӀарш дӀачӀагӀна, ма йоккха хир долуш долу, хьайн лераме бусулба нах, цхьана базар вай гулдича, цигахь йорах юхкуш хӀумаш ю аьлча, цигахь кхечу меттехь, туьканашкахь, инзар эрча мах боккхуш цхьа еза хӀуманаш ю, амма хӀокху дийнахь, хӀокху базарахь, хӀокху деношкахь чӀогӀа йорах хӀума ю аьлла, шаьлга цига дӀахьодур вара вовшийн хьаьжча цхьаьна. Амма АллахӀ Дала шар чохь боуьйтуш болчу беттанашха 12 баттах къастийна и цхьа бутт, Рамадан мархий бутт бу иза, шена чохь массо а беркаташ Дала тӀетоттуш, хӀун ду вайна тӀаккха и хьаша тӀе ца лаца? Сийлахь хир волу хьаша ву вай вогӀуш, Рамадан бутт, хила мега-кх и вай дахарехь тӀаьххьара, хьанна хаьа, юха шарина вай девр ду дац. Хьалха вай дӀабахана салафаш, Ӏелам нах, хьалха хилла болуш болу салафаш, асхьабаш, царна салафаш муьлш бу? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха и ву иза, цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа богӀуш болу асхьабаш, табиӀинаш, имамаш бу уьш, БухариГӀара, МуслимГӀара, ТирмузиГӀара ва ШафиӀи, Ахьмад, Малик, берриг вай цӀерашехь бевлла доцуш болу, и берриге уьш хьалха хилла болу заманахь Ӏелам нах, дика нах, асхьабаш, царах салафаш олу, уьш хиллера ялх бутт чохь АллахӀ Деле доьхуш, я АллахӀ, оцу мархий баттах кхиа де ахь тхо бохуш, эха шарахь АллахӀе дехара цара, и мархий бутт чекхбаьллачул тӀаьхьа, эха шарахь, я АллахӀ, тхоьгара и къобалде ахь бохуш, доӀанаш дора цара. Лераме бусулба нах, уьш АллахӀ Деле дехар церан хӀун дара, царна девза дера, оцу мархий беттан къаьстина хилар, цуьнан беркаташ шайна хуу дера, уьш бара сутара и мархий бутт тӀебарне сатуьйсуш. Цара олуш хиллера: я АллахӀ, юха тӀебогӀучу Рамадан мархий батте ваккхахь ша, цу чохь Ӏибадат садаккхархьама. Лераме бусулба нах, вайх цхьа а вац Дала шена ваӀда чӀагӀо йина, хӀоккхул хьо вехар ву аьлла вайна хьан хаийтина, вайх хьуламе къайла долуш ду хӀума ду иза, вайна цхьанне ца хаьа юха Рамадан бетте ша мила вер ву, иза вайна тӀехь хӀун ду, вай лераме бусулба нах, хӀокху Рамадан бутт чохь хьайн карахь долчу хьолехь дӀабахана болчу Рамадан беттера, хӀокху Рамадан таханлерчу дийне хьакхачий, ойла ехьа, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, вайца масане вайна вевзаш верг хӀокху Рамадан бетте ца ваьлла. Масане вайна вевзаш волу къонах, вайна вевзаш йолу зуда, вай гергарниг, дӀабаханчу мархий баттахь вайна вевзаш хилла, вай марха къобалдеш, шайга ваха а вахана, вай хьа а даьхкина, шен марха къобалдина, вай самукъа а долуш, вайца Ӏийнарг тохка дӀабаханчу мархий баттах тахана ойла ехьа ахь, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, хӀокху Рамадан бутт чохь вац и вайца. ДӀабахана бутт чохь цунна хиънехьара, хӀокху Рамадане ша кхочур воций, оцу мархий бутт чохь ма дукха Ӏибадат дина хир дара цо. ТӀебогӀуш болу Рамадан баттахь вай ваьш хир ду, дац, вайна ма ца хаьа, вай юха батте ца довлахь хӀун дийр ду, хӀоккхул Дала делла долуш долу беркат вай Ӏаддитахь, ма эхь ду вайна иза. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, кху мархий беттан беркаташ вай дийцина ца довллал дукха ду, АллахӀ Дала вай неӀаре неӀ етташ хьакхачийна хьаша, еллахь цуьнан беркат сайн неӀ. И беркаташ чу дахкийта хьайна. Ахь деха АллахӀ Деле хӀокху мархий бутт чохь хьайна мел дезаш долу дика хӀума АллахӀ Дала жоп дала герга ду хьуна хӀокху бутт чохь. Оцу бутт чохь ахь лаха и Лайлатул-Къадр буьйса, цу буьйсанна чохь ахь хьайна дезаш долу дикачу хӀуманца доӀа дича, АллахӀ Дала хьоьгара и доӀа къобалдина хьайн дикане хьо кхачо. Кху дуьненахь а, кхана догӀу долчу къематчу дийнахь, эхартахь а. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, АллахӀ Дала вай сатуьйсуш йолу ниӀмате шен хаза хир йолу ялсаманешка дуьгийла вай. АллахӀ Дала со а, шу а шен лазаме хир долчу Ӏазапах лардойла, шен жоьжахатех а, бӀаьрга негӀар тухучу сахьтана. АллахӀ Дала кху дуьнен чохь, эхартахь массо а вочу хӀуманах кӀелхьардохуш, хӀокху дуьнен чу дахар вай даларна гергахь ла илахӀа иллаллахӀ бохуш далар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم.